Añár zubanoré buzó de zedún añár imani báiyain ól ar bóinain ól asón, decót ar bidecót, ze ze zagat tákiba tákon, onorá foittó ekzonor uore e meséccán foittó uggúa imani báiyain bóinain ólor hañsé foóñsonnan zoruri. Mosóla yían ki buli hoilé, becá-becí maiyafuain ól zamai táka abostát zamaittú telák ó noloi, húlai ó noloi, aubá zamaiye zai zulúm goródde óite gile yíanor somporke córi kazittún foskána káiye noloi, mone sár ar uggúa biyá gorí féler. Ar morotfuain diyó biyá gorídde maiyafuawa ki ar zonor nekát asé náki nái? E maiyafuawa ki ar zonottún telák loiyé náki nólo? Yían zasai nogoríyoré morotfuain diyó ar zonor nekár beçi uggúare biyá goromor nam diyoré biyá gorí féler. Maiyafuain diyó nizor zamai táki baade mone zendilla mone hoó héndilla zamaittún dáiyoré biyá cádi gorér. Islamor mazé yían ki biyá óibo náki noóibo? E mosólagan foittó uggúa musolmanor, añárar imani báiyain ar bóinain foittó ekzonottún fúnonnan zanonnan zoruri. Kúsusan Malaysiar zominor mazé odikancó mosóla yían becá-becí lot fa zar. Zamai tákiyoré zamaittún thiañ foicá loiyoré dágoi, aubá thiañ foicá loi nodágileyó eénde ar uggúa maiya morotfuar fáñdot foriyoré ar uggúa morotfuar fúañti zagói, kintu zamaiye nósariyó, zamaittú húlaiyó nólo, zamaittún honó foskána káiye nólo. Islam córiyotor mazé yían bicí dhoóñr ekkán boro jurum. Allah tabaraka wa taalaye Kuran Córifor ayat, Suratun Nisa, 24 nombor ayat. Allah tabaraka wa taala boyan gorédde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Allah tabaraka wa taala formadde, háram zamai ola maiyafuainde ar uggúa morotfuare biyá gorágan. Islam córiyotor mazé zamaittún telák ó noloi, aubá zamaittún húla, yáni añárar bácar mazé kura telák hoó diri, ibáye noloi. Aubá zamai zalem ódde óite gile córi kazittún foskána káiye nogoríyoré, iccákito zamai tákiyoré ar uggúa morotfuare biyár nam diyoré biyá gorá, yían biyá noó, yían ekkán zená, yían ekkán zená, yían ekkán zená hoódde. Maiyafua morotfua dunízon zená, zenákur. إلا ما ملكت أيمانكم. Há, zodi tuáñttún bañdi asé de óite gile, íbar loiyoré tuñí tuáñr zorurot fura gorí faribá, ehón bañdir mosóla nái. Tóile Allah Kuranor mazé nize boyan gorédde, biyáta maiyafua, zibáttu zamai asé, zibár zamai nósare, héndilla uggúa maiyafuaye ar uggúa morotfuare biyá gorí nofaribó. Biyá gorédde óite gile biyá noóibo, direct sórasóri zená óibo hoódde. Aziya házar házar endilla mosóla ókkol nizor hanot aiyér. Kúb lojja lage de hotá, kúb corom lage de hotá. Aziya musolman eén entehái dorozar mazé foóñiccé de, eggúa morotfuaye ar uggúa maiyafuare biyá goríbar somot de, e maiyafuawa ki sáijja maiyafua náki asáijja? Zasai nogoríyoré maiyafua faiyé bóliyoré maángori biyá gorí felor. Ar zilla biyá gorái diyé de óite gile, zodi ze moloi sáb, ze alem sáb, zibáye biyá gorái diyé, íbaye zodi zane, ibá arekzonor uggúa maiyafua, arekzonor nekát tákiyoré sur gorí dái aiyóre arekzonore biyá gorédde, yían zodi zane, biyá gorái diyé óite gile, ze biyá gorái diyé manúic íbaye bicí dhoóñr ekkán akbarul kabairor bútore ekkán dhoóñr guná goijjé, fouran manúic íbattú toba gorá foribó. Hétolla hoiyúm de kúsusan hás goríyoré, decór bútore táko, baire táko, kúsusan bairor decór mazé zedún niki báiyain ól asón, éçe bútore kúsusan nam dóri Malaysiar zominor mazé ze añárar somaji Rohingya bái minain asón, onorá e jurum yían bicí gorór. Náki one eén mone goró aññí nomoijjúm, duniyair mazé tákiyum de azibon, duniya yían hí jonnot eén mone goró no hono? La wallah, Allar kosom yían golot buzór. Hétolla hoiyúm de, ze maiyafuainnúne zamair hátottún sur gorí dái biyá gorór, one biyá goríle óibo, onor biyá noóibo. Onoré zettór aleme biyá gorái dibou duk, one eén mone nogoijjó, bicí dhoóñr mufti sáb, dhoóñr abdal sáb, dhoóñr kutub sáb, bicí dhoóñr foriyóla, bicí dhoóñr jubbawala, edún dari asé. Duniyair dari no zodi, nauzubillah min zalik, duniyair zoto boro uggúa cáhe, duniyair mazé zoto boro uggúa bála manúic óibo, zodi arekzonor zodi córi neka goijjá beçi uggúare zodi arekzonore biyá gorái dite gile, kiyamot foijjonto biyá no, zedún gorór ín beggín zená, zedún fuain biyá beggín zenar fuain, maiyafua morotfua dunízon zani. Islami córiyot mote eilla maiyafuain morotfuain ínoré fattór mari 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 felaito hoiyé de Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé. Biyáta maiyafua morotfuar fáisala, الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما. Zodi biyáta maiyafua morotfua zodi zena gorédde óite gile, ítarar fáisala Islami córiyot fattór mari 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 felon, ettór ekkán jurum gorór one. Onottú zamai no háçer. Cúndor goríyoré, thánda mezaj loiyóre íbattún telak lo, auba kúla lo, auba tuáñre zai zulum gorér, yíanor somporke córi kazir hañsé, muftir hañsé fusár loiyóre, yíanor somporke ki gorá za, foskó neka gorá za né ki gorá za, yíanor somporke foskó nekar hagos lo, toi baade argó dusara cádi goró, iddotor for. Ek nombor, ze honó uggwá maiyafua beça tákiyóre telak no loiyóre arekzon loi biya goijjé de óile, ó boin, tuñí biya goijjó de no, zena gorór, zena gorór, zena gorór, zena gorór, zena gorór. Yíattún aró boro zena nái. Ar ze morotfuaye gorór, tuñíyo zena gorór, tuñíyo zena gorór, tuñí uggwá morotfua nam diyóre morotfua no, tuñí uggwá beci boro zani. Beci Allah taalar nozdik beci dhoóñr kosurman. Ze zenar somporke duniyait foijjonto fattór mari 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 felaito faisala goijjé. Ze zenar korib sura Bani Israilor mazé "ولا تقربوا الزنا" hoiyé. Zina zogde goríba, zenar korib no zaito hoiyé. Ek. Dui nombor mazé, maiyafua hoódde íbaye, zodiyó nizor zamaiye sári felaiyé, telak di felaiyé, telak donor fore foijjonto 3 mac, auba tin hais, auba tin tuhur. Tinnán hotá hoiyé. Eggúa maiyafua hais no, maiyafua íbattú 3 mac ba 3 san biya gorí faribó. Talak di diyan tui goni goniyoré 3 san, auba 3 mac biya gorí faribó. 3 mac furailé biya gorí faribó. Kiyólla talakor iddot. Hais no di taráttu 3 mac. Zodi hais ó, maiyafua íbattún tin hais, hais eggúa óiye gom ói giyé goi, areggúa óiye gom ói giyé goi, areggúa óiye gom ói giyé goi, tin hais. Auba tin tuhur. Haizottu gom óiye eggúa fak no óile tin motto tuhur. Zodi feçot bacca asé de óile, ze beçaye tuáñre saijjé, hé beçar fua zodi feçot asé de óile, zetokkal fua no etokkal biya gorí no fariba. Zodi biya goijjó de óile tuáñr biya no óibo. Yahá tok ki zamaiye sári baade, córi telak di baade, telakor fore foijjonto maiyafuaye 3 mac biya gorí no faribo, tin hais biya gorí no faribo, tin tuhur biya gorí no faribo. Tin haizor fore, tin tuhuror fore, 3 macor fore maiyafuaye biya gorí faribo. Zodi 3 macor age biya goijjé sári baade, íbare iddot boli hoó, telakor iddot. 3 macor bútore biya goijjé, e surotot biya no óibo, yián ekkán zena. Hétolla musolman somazore beci toba dóngco gorí felodde dahá zar, hususan hás gorí gorí bairor decor mazé zedún añárar imani báiyain bóinain ól giyón, onoráre, uggúa onorár imani bái hísafe, alem hísafe, onorár samne mosala yián tuli dóijji. Acá gorí onorá foittek zone fúniyóre foittek zonor háne háne mosala yián foóñs.